Kalaallit Nunaanni Brugsenimi attaveqatigiinnermi suleqataasoq Irene Jeppesen tamassa. Qujanaq. Sisimiuniinnaq ukioq manna arfineq-marloriarluni imaluunniit tassami arfineq-marloriarluni tillinniartoqarpoq ujajaani ilanngullugu. Taamalu tillinniartoqarsimatillugu misissuisoqartartoq ilanngutassiami uani oqaatigineqarpoq. Sillimaniarnikkut qanoq maannakkut qanoq inissisimavisi imaluunniit sukateriniarpisi taassuma kingorna? Aallaqqaammut eqqaarusuppara Sisimiuni pisoq soorunalimi nuanninngilaq, aqaguani ujajaasoqarnerata kingorna aqaguani sulisut tamarmik katersorneqarput, tassani aamma oqaloqatigineqarput, tassani tarnip pisussaanik ilisimatuumik aamma aggersartitsisimavugut, sulisut arlaat pisariaqartitsissappat. Kisianni sukaterivugut, aamma sukateriuaannarpugut, assersuutitut taasinnaavara nakkutilliinermut atortunik ikkussuinikuuvugut, kaamerinik, alarmilersuinikuuvugut, Sisimiuniinnaanngitsoq, kisianni pisiniarfiit tamarmik ikkussuiffigineqarnikuupput. Taava aamma Tassa sukaterisoqarpoq. Sukaterisoqarpoq, suu, taamaappoq. Una sila sulisut amerlasoorpassuupput, nuna tamakkerlugu Brugseneqarfinni 13-iusuni 400 missaanni. Taamalu tillinniartoqarsimatillugu sulisoq qanoq, imaat, sulisunut qanoq sunniuteqartarpa? Soorunalimi nuanninngilaq, takorloorsinnaavara, nammineq uanga misilinnikuunnginnakku oqaatigisinnaanngilara, kisianni tamarmik tassami oqaloqatigineqartarput, soorlu Sisimiunut tunngatillugu sulisut tamarmik pisariaqartitsisut oqarfigineqarnikuupput, oqaloqateqarusukkuni oqaloqateqassasut, aamma naalaaqqissaartarpagut qanoq oqaasissaqarnersut, tamakku pingaartittorujussuuvagut sulisugut iluamik oqaloqatigineqarnissaat. Uani soorlu pisimasumi kingullermi Sisimiut eqqarsaatigissagaanni 17.000 koruunit kontantit tillinneqarput. Tillinneqariaannaajunnaarsinneqarsinnaanerannut arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaannginnami? 2013-imi Nuummi aamma ujajaasoqarnikuuvoq, taamanikkut ujajaanerup kingorna Dropboxinik taaneqartartunik, imaappoq karseeraasannguit ammarneqarsinnaanngitsut, imaluunniit imaaliallaannaq ammarneqarsinnaanngitsut, kisianni kodeqartut ikkussorneqarnikuupput, imaappoq aningaasat ullormut isertitat tassunga karseeraasannguamik nakkartinneqartarput. Sulisulluunniit taakku ammarsinnaanngilaat, kode aatsaat atorlugu ammarneqarsinnaapput, pisiniarfiit tamarmik taamaattumik pilersorneqarnikuupput. Kisianni eqqaasinnaavara soorlu januaarimi maani Narsami aamma tillinniartoqarnikuuvoq, taamanikkut illoqarfiup kallerup inneerunnera isaasalerlugu atorluarneqarluni tillinniartoqarpoq, taava taanna tamakku sorpiarsinnaanngilagut, kisianni eqqumaffigivagut aamma iliuuseqarfigiuaannarpagut. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi attaveqatigiinnermi suleqataasoq Irene Jeppesen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.